Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, iki fan-fane Andi Hermawan, channel YouTube. Halo, assalamualaikum. Sambil nunggu terangnya hujan yang sangat lebat. Ya Allah, kesana. Ini terjadi hujan lebat sekali di Kedung Lo 10. Nah, ini alhamdulillah tadi setelah dipotong. Nah, ini gambar baru terbaru pemotongan bambu. Ini anak-anak yang mau lagi pada buka puasa pakai payung di catering. Ini sing urung rene sapa iki? Sing ning kono nek jane bisa. Sing buka wis rene kabeh durung. Sing arep pulang. Tak jemput ini nunggu anak pondok yang masih di sana di asrama depan. Kasihan waktu buka puasa belum bisa berbuka karena hujan sangat deras sekali. Ini upaya untuk mengambil biar nanti dia bisa buka bersama dengan teman-temannya. Sangat lebat sekali ini hujan di hari Sabtu tanggal 22. Siapa sih saya ngurung-ngurung pulangnya pakai payung kilo. Nah, ini anaknya Wulan.